Wid tid i d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ ur d-nettawi kaki ayen icudden yakk ar tefranin-agi i d-itteddun di Lkibek, tifranin n tɣiwanin neɣ les élections municipales ad d-yilin di 7 unbir, d ass aneggaru n ufran neɣ n lvuṭ. Nwala-d kiki sin wudmawen, yiwen si Montréal, Montréal-Ouest, Saint-Léonard, Ǧamal Leḥlu, wayeḍ si Longueuil, Longueuil d Farid Salem. Tikkelt-a daɣen ad nuɣal yiwen n wudem, taki d tameṭṭut d taqbaylit i d-ibedden kiki d yiwet n umuɣ neɣ n liste, akkenni di Longueuil dima, maca tamnaḍt temxalaf neɣ ldistrikt yemxalaf ɣef win n Farid Salem, d nettat ara ɣ-t-id-yesfehmen, taki d Massa Liza Belaicha, umi iniɣ azul fell-am a Liza. Azul. Liza Belaicha d tilemẓit d taqbaylit, tesɛa kan 3 iseggasen mi d-truḥ ɣer Montréal, maca mazal thedder ciṭṭaḥ taqbaylit. Ameslay ad icudd les élections aki i d-itteddun, d akken ad teshem ahil-ines, ad tili nettat d yiwet i yesselḥayen la liste-agi, nettat ad d-tini d anta-tt, ad s-iniɣ, Liza, a wi yufan Liza, ad ɣ-d-teḥkuḍ kiki s umata, brièvement, d anta-tt Liza Belaicha. Donc, isem-iw Liza, luleɣ-d di Tizi Wezzu, usiɣ-d ar dagi di Canada, à Longueuil directement, quand j'avais l'âge de 3 ans, avec mes parents et mon frère. Je suis actuellement étudiante à l'université McGill en sciences politiques et études québécoises et je suis candidate aux élections municipales dans le Boisé-du-Tremblay avec Coalition Longueuil, équipe Catherine Fournier. Catherine Fournier, wigad ur neẓri ara, deg yiwet n tmazzant yettwassnen dagi di Lkanada, c'est une députée indépendante. Ad as-iniɣ i Massa Liza Belaicha, d acu i kem-yeǧǧan ad textireḍ umuɣ-agi n Catherine? C'est quoi la raison pour laquelle tu as choisi cette liste de Catherine Fournier? Catherine Fournier, ça fait quand même plusieurs années que je la connais, depuis l'âge de 17 ans. C'est une jeune politicienne qui est très accessible. À l'époque, je l'avais contactée pour lui dire que j'aimerais faire de la politique, mais que je ne savais pas par où commencer. Elle m'a répondu très rapidement. On a pris un café ensemble et puis on est resté en contact depuis. Nekkini, j'ai travaillé comme attachée politique dans son bureau de député dagi di Longueuil dans la circonscription de Marie-Victorin. Donc, j'étais son employée de bureau et ça fait plusieurs années donc qu'on se connaît. On a développé de bonnes compétences, on travaille bien ensemble. Et puis, quand elle a décidé de se présenter pour devenir mairesse, j'ai tout de suite accepté d'être candidate dans son équipe parce que c'est une jeune femme qui est à l'écoute des citoyens, qui est au courant des différents enjeux qui touchent la ville de Longueuil. Et puis, j'ai vraiment confiance en elle et en toute l'équipe qu'elle a su rassembler. Tura, ma ulac aɣilif, a Liza, ad d-tiniḍ d acu i d-yellan d ahil neɣ le programme électoral-agi-nwen. D acu, quels sont les grands axes sur lesquels vous allez mettre l'accent durant votre campagne ou éventuellement, en cas où vous serez élu, c'est quoi vos priorités? Je dirais qu'une des priorités, c'est la lutte au changement climatique, parce que partout dans le monde, on voit que les changements climatiques causent des catastrophes pour autant l'environnement que les humains. Nous, à Longueuil, ici, on s'est engagé à protéger 1500 hectares d'espaces verts et de boisés à perpétuité, parce qu'on pense que ça ne devrait pas être une question politique d'administration changeante, de, par exemple, dans 10 ans ou 20 ans, il y a une nouvelle administration qui permet qu'on rase des boisés pour faire de la construction immobilière. Donc ça, c'est un engagement qui touche un boisé directement dans mon district, qui est justement le boisé du Tremblay et le boisé Roberval, qui en ce moment est menacé d'être rasé pour qu'il y ait de la construction immobilière. Je dirais aussi qu'au niveau du logement, on a proposé de tenir un sommet sur l'habitation pan-québécois. C'est une sortie que Catherine, elle a fait avec le candidat à la mairie de Laval, qui est aussi un jeune candidat comme elle, pour justement trouver les meilleures manières de pouvoir régler la crise du logement et la crise immobilière actuellement. Ah ben, c'est un riche programme. Donc, vous allez beaucoup plus mettre l'accent sur l'environnement avec les changements climatiques. C'est une Excellente idée, d'autant plus que votre région, comme vous l'avez expliqué, c'est une région très boisée, elle est fournie en bois, c'est ça? Ouais, je dirais aussi une autre chose importante de notre programme, c'est de rebâtir la confiance avec les citoyens, parce que de plus en plus, les citoyens se sentent un peu non impliqués dans la politique. Donc, nous, on souhaite mettre en place un office de consultation publique comme il existe dans d'autres villes au Québec pour mieux consulter la population sur des projets et des enjeux qui touchent les citoyens de la ville et que les rapports qui seront faits de cet office de consultation publique soient rendus justement publics à la population et que nous, ensuite, on puisse prendre des décisions qui sont en accord avec ce que la population de Longueuil pense et croit qui est le meilleur pour eux. C'est qui actuellement l'actuel maire, le maire ou mairesse? Elle s'appelle Sylvie Parent. Sylvie Parent. D'accord. Donc, vous allez faire face à elle, j'imagine, c'est ça? Non, elle se représente pas. Donc, après les élections, elle ne renouvelle pas son mandat. Elle ne renouvelle pas son mandat. Très bien. Et qu'est-ce qui a poussé Catherine Fournier à se présenter, parce qu'elle est déjà députée? Qu'est-ce qui l'a motivée pour se présenter au niveau municipal? Mais étant donné qu'elle, elle est députée depuis 5 ans de la circonscription de Marie-Victorin qui est à Longueuil, c'est une élue qui est très au courant des différents enjeux de la ville. Et puis, elle se présente comme mairesse pour pouvoir pousser son engagement plus loin, donc pour que ses idées puissent toucher l'ensemble des Longueuillois et pas seulement ceux qui habitent dans la circonscription de Marie-Victorin. Très bien. Et qui sont qui vont être dans la liste de... Vous êtes combien dans la liste? On est 14. 14. On est sept hommes et sept femmes, donc on est une équipe paritaire aussi avec plusieurs personnes issues de l'immigration. Donc pour nous, c'est quelque chose qui est important d'avoir des femmes qui se présentent dans le parti et aussi des personnes issues de l'immigration parce qu'il y a de plus en plus de personnes qui décident de s'installer à Longueuil et qui sont issues de la diversité. Donc c'est important que ces personnes-là puissent être représentées par les élus à la ville. Bien. Donc, aussi bien paritaire au niveau du sexe qu'au niveau aussi de, vous avez donné la chance à la diversité qui forme un peu le Canada et le Québec. Oui. Parfait. Lisa, c'est un plaisir de voir encore une fois, nefreḥ aṭas ma nwala kiki Iqbayliyen-nneɣ keččmen di tefranin, à tous les niveaux, ama municipal, ama provincial, ama fédéral. D ayen yessefraḥen, c'est une d tirmit, c'est une expérience ad d-ternum. Ahat d acu-agi ara yeǧǧen lecɣalat ad beddlen ɣer zdat, ad d-tawim lfayda i tmurt anda i tettidirem, ama d Lkanada, ama d Lkibek, wala di tmura ur d-ifkan talalit neɣ ansi i d-tefrurxem, ansi i d-usan lejdud-nwen, ladɣa tamurt taqbaylit. Am ǧǧeɣ kan tura ad d-tiniḍ awal-im n taggara. Un dernier mot. Merci, merci à tous ceux qui nous ont écoutés. C'est important d'aller voter le 7 novembre prochain, c'est ce dimanche. Et puis, on est chanceux ici de pouvoir avoir le droit de vote et que notre vote compte et que notre vote puisse changer les choses, puisse améliorer les choses. Donc, je vous invite tous à utiliser votre droit de vote et à aller voter. Akka, slam di Lisa, vous avez entendu Lisa Belaïcha yellan deg umuɣ n Catherine Fournier ad d-ibedden di tɣiwant n Longueuil. Twalam lahil-ines, icudd at twennaḍt, l'environnement ladɣa, ladɣa d annect-nni, u daɣen, akka i t-id-nniɣ, akka i t-id-tenna, surfet-iyi, d ulaqra wid izedɣen di Longueuil, ladɣa Iqbayliyen qwan dinna, ad ruḥen ad fken afus n tallelt i wakken ad votin, ad fernen umuɣ anda tettekki Lisa Belaïcha, u d-smektiɣ dakken d umuɣ, d une liste i tesselḥay yiwet n tmeṭṭut tasertant yettwassnen, Catherine Fournier, yellan d tamazant akka tura. Mazal ahat ad nemlil sya ɣer zdat, mazal d udmawen, d udmawen nniḍen, ama d Iqbayliyen, ama d wiyaḍ, ay ttekkin di tefranin-agi, ladɣa tifranin i d-itteddun ɣer zdat, ama deg uswir n twennaḍin neɣ provincial neɣ n fédéral, i sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Bonjour, mon nom est Lisa Belaïcha, candidate dans le district Boisé-du-Tremblay pour Coalition Longueuil, équipe Catherine Fournier. Je dirais qu'il y a beaucoup d'éléments dans ma vie et beaucoup de facteurs qui m'ont amenée à m'impliquer en politique. Je pense que la première des choses, c'est mon lieu de naissance. Parce que moi, je suis née en Algérie, dans une région qui s'appelle la Kabylie. Mes parents ont eu une très grande influence sur moi. Lorsqu'ils étaient étudiants à l'université, ils étaient militants dans le mouvement berbère. Et à travers toute mon enfance, mon adolescence, ils m'ont raconté les différentes discriminations, les différentes violences que les Berbères et les Kabyles étaient victimes. Moi, ce qui me motive à me lancer en politique, c'est bien sûr parce que j'aime la ville de Longueuil. J'ai passé ma vie ici et c'est en m'impliquant en politique active que je pense pouvoir répondre à des enjeux actuels, pouvoir améliorer la situation de la ville de Longueuil pour l'avenir. Moi, mon plus grand rêve pour Longueuil, c'est de voir la ville se transformer dans les prochaines années. Je souhaite que la ville de Longueuil soit une ville où il y a des endroits pour se divertir à proximité, qu'il y ait des services pour tous les genres de citoyens.